Rhys Denim fydd yn cael y sylw'r wythnos yma yn pedwr mewn un wrth i ni greu pedwr gwisg hollol wahanol gan ddefnyddio'r un dylledyn. Y wisg gyntaf fyddwn ni'n creu yw gwisg ar gyfer mynd am gynio. Nid dim ond i gadw'n heini mewn modd gwisgo trowsus llac tymor yma, mae modd i gwisgo mewn ffordd ffasiynol hefyd. Un reol i'w chofio, i gwisgo gyda sodle. Bydd y bag llaw yma yn sicr o ddenu sylw ac yn fargen am 4 pint. Ymlacio mewn steil. Mae'r crys denim yn eitem defnyddiol i'w gael yn y cwpwr dillad am fod modd i wisgo mewn sawl ffordd gwahanol. Wisgwch y crys yn agored ar ben ffrog neu sgert a belt ar ben y cyfan sydd yn clymu'r wisg at ei gilydd yn berffaith. Edrych yn cool yn y gweithle. Un tren sydd wedi atgyfodi yw denim dwbl. O, di! Ei garu neu ei gysau, mae yn ôl. Un rheol, sicrhewch bod y ddau dylledyn o liw denim gwahanol. Tychiwch y crys i fewn i'r jeans am edrychiad cool a sophistigedig. Wisgola, gwisg i wisgo i ŵyl gerddorol. Gallwch wneud defnydd o'r crys fel siaced drwy ei wisgo dros ben dillad haf. Ac, i sicrhau bod eich jeans ddim yn mynd yn brwnt, beth yn wisgo shorts denim yn ei lle? Mwd, dim problem. Dyna ni, 4 gwisg hollol wahanol gan ddefnyddio'r un crys denim. 4 mewn un, hawdd!